Tere, hea köögisõber. Mina olen Arvo Kassin, olen oma koduses köögis. Täna ma tahan teha nendest ainetest pärimit ainast. Siin on võetud mul 500 grammi nisujahu, 30 grammi pärmi, 100 grammi võid, 500 grammi ehk 500 millilitrit on piima. Suhkrut on võetud 50 grammi ja soolaine pootsab. Suhkrut. Vesi keeb. Vaatame siia rüüsikatäis soola. Ja panen need porgandid keema. Ja kui keema läheb, siis ma panen ka kaks muna. Ma keedan porgandid. Vesi keeb. Ja panen siia sisse ka kaks muna. Ja alles on kuskil keedanud kõvaks. Mis teeb ahjus, tal väga meeldib olla. Nüüd ta tahan siit välja saada. Sest kausist asemed alla. Ja siit kausist ta kätte saada. Katsume ta nüüd siis lahti rullida. Hädiseks on siis keedetud porgand ja siis nüüd riivitud ja kaks muna on keedetud ja nüüd need munad ka riivime. Jääme siis soola ja pipart. Tainas on nüüd lahti rullitud ja siis mikrolainahjus sai nüüd soojaks lastud ja kallan seda siia nüüd siis peale. Ja ajan ühtlaselt laiali. Või ei pidanud putru ära määrima, rikkuma. Pidanud paremaks tegema. Nüüd panen selle porgandi täidise siia peale.
Mitte kohe rulli keerata. Mä vaatan, kas sulla onnistu. Tää lökki leikättä. Kierrän tässä sille. Yritän tässä kahti saada. Kaikki mulla onnistuu. Ja pitätkin vedeltä enäs. Takaa mä proin. Vaikka näin ei sun menemään. Nyt on teiset poolt õhki leegata. Väga vedel on, oleks pead natuke võib-olla jahu rohkem sisse panema. Niin, nyt on tässä paperi päällä. Nyt voin tässä saamaan plaadipäällä. Niin, minulla on tässä plaadipäällä. Nyt lasemme tämän kerkkilään. Siitä nyt siis kerkkip. Erittäin soi, siinä ei ole aika, no kyllä. No, siinä on nyt 180 graadiga. Peaks juba mingil pool värvi olema. Ja nüüd läheb peale reviewst. Natuke panen tähki puru ka peale. Võtsin välja. Ei julge tumedamaks lasta. Näete, kohati on isegi palju. Aga las ta nüüd jahtub.
Vaatame sisse ka. Tore, et vaatasite minu video lõpuni. Kui teile meeldis minu video ja kui tahate, et edaspidi olete kursis minu tegemistega, siis vajutage nupule jälgib. Kohtumiseni!